Hola, soy Eddie G. Vive el verano con nosotros. A mí me encantan los s'mores, pero no me gusta andar cargando leña. Esta es una forma sencilla de hacer s'mores en la playa. Lo único que tienes que hacer es conseguirte una maceta. Fórrala toda por dentro de papel aluminio. Agregas unas piezas de carbón que son tu base. Le agregas unos palos de ocote y los cruzas así como haciendo una casita de TP. Si encuentras por ahí leña seca, también échasela ahí a la maceta. Y lo más importante, el fuego. Y así de fácil, amigos, la fogata perfecta para el s'more perfecto. Si te gustan estos videos, acuérdate de ir a nbcuniverso.com mientras que yo disfruto de mis s'mores. ¡Hasta la vista!